kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa dagat at tulinungan sa mga taong marahayan mo. Inuumang ika, inulukyaw ika, sinasamba pinapamuraw at pinapasalamatan ika. Umika na kulang, kamurawayan, huli ka na kulang kamurawayan. Kamurang na Diyos sa rin langit nun, isa mga kagaman. Kamurang na tinutong Yesu Kristo, kamurang na Diyos, Kordero ka Diyos, ating ka naman. Ika na napaparak ang mga kasalan, kan ginaban kahirakin kami. Ika na napaparak ang mga kasalan, kan ginaban ako ang samong, ako ang samong pag-imayrak. Ika na nagtutukaw sa tuog ka naman, kahirakin kami. Ay kasanan banal, ikasanan kagurangan, ikasanan urog kahalanggang. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan, kanya sama. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibwa kaming magselebrar sa maigot na katigayunan kining mga aldaw nin kaugmahan na samong ginigibo sa kamawan kan kagurang na nabuhay liwat, tanganing an samong binabalikan sa pagrumdom sa gibo, danay niya mong rimpuson. Huli kay Yesu Kristo, kagurang na niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pinagtukdoan kan mga apostoles ang mga miyembro kan enot na kristyanong komunidad nagikan sa paganong tradisyon. Tanganing ang mga ini matauanin malinaw na katukdoan ni Kristo. Hinanyogon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagkapirang tawo ang naglugsot sa Antioquia, hali sa Judea, asin nagtukdo sa mga tugang. Kung daay ka mo magpasirkumsesyon, sosog sa ipinagbobuot ni Moises, daay ka mo makakaligtas. Alagad diniskutir sinda ni Pablo sa ni Bernabe, kaya nagkaigwaning mainit na debate dapit kaini.
Pinagkauroyo na ninda na padumanon sa Jerusalem si Pablo sa si Bernabe, asin ang iba pa, nganing makipag-olay sa mga apostol saka sa mga kamagurangan, duman dapit sa bagay na ini. Kaya ang mga apostol, ang mga kamagurangan, kaiba ang bilog na simbahan, nagpili ni nagkapira sa indan na susugoon sa Antioquia, kaiba ni Pablo saka ni Bernabe. Pinili ninda si Judas na inaapod Barsabas asin si Silas, mga tawong ginagalangan kan mga tugang. Ipinadara sa inda ang sarong surat na arog kaini ang sinasabi. Kaming mga apostol asin mga kamagurangan, minapakumusta sa Indo na mga tugang nyamo na mga bakong Hudiyo na nasa Antioquia, Syria asin Cilicia. Nabaritaan mi na may nagdyan sa Indo na nagkapirang tawo, hali digdi sa mo. Nagkaproblema da kamo huli kan sinabi ninda. Dapat nindong maaraman na daimi sinda sinugo na magtaram nin anuman sa Indo. Kaya nagtiripon kami asin nagkasararo na suguon sa Indo ang nagkapirang tawo na pinili mi. Kaiba sinda ni Bernabe asin ni Pablo na namumutan niya tong mga tugang. Ibinugta kan duwang ini sa pag-alaman ang sa indang buhay, huli sa paglingkod sa satong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kaya sinusugo mi sa Indo si Judas, sa kasisilas na iyoan mataram sa Indo, kan mga bagay na isinurat mi sa paagi kan Espiritu Santo. Pinagmarahay mi na dai kamo taawanin magabat na paasanon, pera kan mga bagay na ini na kaipuhan ng God. Dai kamo magkakankan karne nin hayop na inatang sa mga Diyos. Siring man, dai kamo magkakanin dugo o karne nin hayop na tinuok. Dai man kamo magdurog sa bako nin duagom. Mapapakarhay kamo kung likayan nindo ang mga bagay na ini. Diyos magbantay sa Indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, kaheraki asin bendisyon ni kami. Paliwanaga sa samo ang sa imong lalawgon, tanganing maaraman kan bilog na dagaan sa imong kabuotan. Tanganing ang gabos na nasyon makaaram kan sa imong kaligtasan. Pag umawon kalugod kan gabos na tawo, O Diyos, pag umawon kalugod kan gabos na tawo. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Mag-ugmalugod ang gabos na nasyon asin mag-awit sa kaugmahan. Huli tamatanos na hinuhukuman mo ang mga banwaan asin ang lambang nasyon sa daga sa imong pinapanginotan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Pag umawon kalugod kan gabos na tawo, O Diyos, pag umawon kalugod kan gabos na tawo, bendisyonan kita nin Diyos, matakot lugod sa iya ang gabos na tawo sa kinaban. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Sarong magayon na bisyon ang pinaglaladawan sa pagbasa, asin nagpapagiromdom kan kamurawayan na natatagama sa mga maimbod sa mahal na Diyos, na magiging tunay huli sa liwanag na iyo si Kristo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ning kapahayagan. Sinangkuban ako kan Espiritu, dangan dinara ako kan anghel sa alitoktok nin sarong halangkaw na bukid. Ipinahiling niya sa ko ani Jerusalem, an banal na syudad na nag-iibaba hali sa langit, gikan sa Diyos. Nagliliwanag sa kamurawayan nin Diyos. Nagliliwanag ang syudad, siring sa mahalagang bato. Arog sa hasping malinaw, siring sa kristal. Dakula asin halangkaw, an kudal kaiyan, na may dusing trangkahan, na binabantayan nin dusing anghel.
Nakasurat sa mga trangkahan ang mga ngaran kan 12 tribo nin Israel. Igwa iyan nin tulong trangkahan, sa lambang direksyon, tulo sa sirangan, tulo sa abagat, tulo sa hamian, saka tulo sa solnopan. An kudal kan syudad, napapatugmad sa 12 gapo, na sa ibabaw kaiyan, nakasurat ang mga ngaran, kang 12 apostol kan kordero. Dei akong nahiling na templo duman sa syudad. Hulita ang templo kaiyan, iyo mismo ang kagurang ng Diyos na makakamhan. Saka ang kordero. Dai nakaipuhan kan syudad ang liwanag kan aldaw o kan bulan. Hulita ang kamurawayan ng Diyos, iyo ang liwanag kaiyan, dangan ang kordero, iyo ang ilaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kad banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susug ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "An namumot sako, makuyog kan sakong itinukdo. Mamumutan siya kan sakong ama, an ama asin ako, maduman sa kamaerok sa kaibahan niya. An dai namumot sako, day nagukuyog kan sakong mga itinukdo. Ang tataramo na nadangog nindo, bakong sako, kundi sa sakong ama na nagsugo sako. Ipinahayag ko sa indo ang mga bagay na ini, mantang kay ba pa ako nindo. Alagad an parasurog an Espiritu Santo, na ipapadara ka nama sa ngaran ko, iyo an matukdo sa indo sa gabos na bagay. Dangan mapagirumdum sa indo, kan gabos na sinabi ko sa indo. Katuninongan, iwinawalat ko sa indo. An sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Bako iyan arogan pagtawkan kinaban. Day ka mo mahadit ni matakot. Nadangog nindo akong nagsabi sa indo na mahali ako, alagad mabalik ako sa indo. Kung namutan nindo ako, mauugma kamo, huli tamaduman ako sa ama. Hulitan ama, mas dakula sako. Sinasabi ko na ini sa indo ngunyan, tanganin kung mangyari na iyan, magtubod kamo. Mga tugangan marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa indo kabos mga tugang, nasa ika-anumpu kitang Domingo kan pagkabuhay kan panahon kan Paskwa kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Asinan sa tuyang ebanghelyo binabalik kita duman sa aldaw na kung sain hinugasan ni Kristo sa mga bitis kan sa iyang mga disipulos duman sa mga babasahon na nadangog niyato kang Monday, Thursday. And medyo kakaiba, binabasa niya to ining Ebanghelyo ni San Juan, itong babasahon na dapat kutaan na sa Holy Week, asin binabasa tango niya na panahon kang Easter. Pero ini pa no na mga babasahon na ini nahali sa Ebanghelyo ni San Juan. Iyo ini ang mga babasahon na kung sain mas makanunood kita sa satuyang kagurangnan. Kung ano anbut sabihon na mabuhay digdi sa panahon kan pagkabuhay liwat. Kan man nakaaging aldaw siguro nadangog niya to si Jesucristo na nagtutukdo sa iyang mga disipulos. Asin pinagtutukdo ni Jesus ang sarong importantiho na bagay na napapahapot sa mga disipulos. Sinabi ni Jesucristo sa inda, maduman ako sa sarong lugar na kung sain
day ka mo makakasunod. Kaya medyo nagka-problema sa mga disipulos, tulong taon na silang nag-iribahan kan sa tuyang kagurangnan, dangan sabihon ni Jesucristo, maduman siya sa lugar, na day sila makakasunod. Nagpupuo na silang mamidbidan si Jesucristo. Ngunyan sabihon ni Jesucristo na mahali siya. As in, day siya ninda o day ninda siya makakaiba. Ining magayunon na farewell discourse na ini ni Jesucristo na makukuha niya to duman sa ika-14 hanggang ika-17 na kapitulo kan Ebanghelyo ni San Juan. Ang pagpuon kay ini, yaon sa tataramo na usually nadadagog niya to pag igwang funeral mass. Anong mga tataramo na ini? Pinagtutukduan ni Jesucristo sa iya mga disipulo, di ka mo matakot, di ka mo maghadit, duman sa harongkan sa kuyang ama, kadakol na mga kwarto, asin maduman ako tanganing ipreparar ko iyan para sa saindo. Dangan mabalik ako, dangan kukuwaon ko kamo, tangani na kung sain ako, yaon man kamo. These are words of comfort when we grieve. Pero para sa mga disipulos, they were words that stirred up more questions. Yan nga ni pagkatapos na magsabi kay ni Jesucristo, si San Pedro naghapot, o nagsabi kay Jesucristo, niya tataday ako pwedeng magsabay sa imo. Inudusay kuan sa kuyang sadiri, tangani sa nang makaibahan ka. Maski aram ni Jesucristo, na day man talaga iyan, pinagmimini Pedro. Dangan si Santo Tomas mahapot, papaanong paagi mi ka masusundan, kung day mi nga ni aram kung pasain ka. Dangan nadawog niya to duman, so pinagsabi ni Kristo, naku andalan, ang katotohan, asin ang buhay. Dangan matukdo na naman si Jesus manunungod sa relationship kan sa iyang ama, asin kan sa iyang mga disipulos. Nadangog niya to si Jesucristo, pinagsabi niya kanakaaging mga aldaw, kung midbid ako nindo, midbid man nindo ang sa kuyang ama. Dangan si San Felipe naman ang mahapot sa iya, ipahiling mo ang sa imong ama, dangan satisfied na kami. Dangan nagsabi si Jesucristo, ako ngaya, haloy ng panahon na nakaibahan nindo, dangan Felipe, day mo pa ako midbid, day mo pa midbid ang sa kuyang ama. That brings us to today's gospel reading. Nagapot si San Judas Tadeo kay Jesucristo. Papaanong ipapahayag mo sa imong sadiri sa samuya, pero day mo ipapahayag sa kinaban. Iyon na ini ang simbag ni Jesucristo sa satuyang ebanghelyo. Ang namumot sa sakuya, magsusunod sa mga ipinagsusugo ko. Asinan sa kuyang ama, kamumutan ang tawong iyan. Asin madulo kami, asin ako asin sa kuyang ama, sa iya. Sisay man ang day namumot sa sakuya, day man susundon ang sakuyang mga tataramon. Ninhulid sa kuyang tataramon, bako hali sa kuya, kundi sa sakong ama na nagsugo sako. Sabi kanibang mga Bible scholars, ining chapter 14 to 17 ni San Juan na kung saan pinag-discuss tapasan na, iyuda ini ang final discourse. As if Jesus was standing behind a podium giving his last lecture. But actually, this is a conversation among friends. Sa tahaw kay ining pag-ururo na ini, sarong relasyon that has been developing among these friends, Jesus and his disciples, over the past 3 years. Ngunyan patapos na ang buhay ni Jesucristo,
Kaya pinag-imbitaran niya sa iyang mga amigo sa mas hararom na relasyon sa iyang Diyos Ama. Jesus invites them into the eternal relationship that He enjoys with God the Father. Kaya kanagapot si Judas Tadeo, papaanong mamimidbidan mi ika, pero da ika mamimidbidan kan kinaban. Pinagsabihan siya ni Jesus, ang kasimbagan yaon sa relasyon niyato sa mahal na Diyos. And this relationship requires obedience to this new commandment. Ang namumot sa Ama, magsusunod sa ipinagtataram ni Jesucristo. As in, sabi ni Jesucristo, siring man ngayon kayo kung balik na dun niyato. So mga day namumot sa Diyos, day man magsusunod sa sakuyang pinagtataram. Pinagpahayag ni Kristo ang sayang sadiri sa iyang mga namumutan. As in, sa paagi kaiyan, na-recognize ninda ang Diyos Ama kay Jesucristo. And that recognition does not come any more easily for the first disciples than it does for us. Pero we can trust the words of Jesus that if we do love Jesus, if we do love our Lord, we will follow His commandment to love one another. Nyata ta importantihon ini para kay Jesucristo. Nyata ta importantihon na iwalat niya ang tugo na ini sa iyang mga disipulos. Well, aram ta, madali na siyang ipako sa krus. As in, pagwara na sa Jesucristo, so sa iyang mga parasunod, kinakaipuhan, igwang pangaputan. Igwa dapat nin hope, igwa dapat nin paglaom sa iya. Kaya pinagpromesahan kan kagurangnan sa iyang mga disipulos. So advocatus, so parasurog, so Espiritu Santo, iyo ang ipapadara sa indo kan sa kuyang Ama. As initutukdo sa indo ang gabos na kaipuhan nindo, tanganing ni proklama ang marhay na bareta. Sabi kang sarong author, inida ang advocate. Advocate comes alongside us. The advocate walks with us through the difficult times and stays with us without getting in our way or pushing from behind. The Spirit does not force us into one direction or another, but guides gently while walking next to us, standing up for us, keeping us company, and giving us comfort. So mga disipulos sa nagkapirang aldaw, babayaan si Daneso Cristo sa iyang pagsakat sa langit. Pero sa Pentecostes, nasunudan niya itong ipagsaselebrar sa mga masunod na Domingo, iyon na ini ang presensya kan mahal na Diyos sa tuya. Kung si Jesucristo pwedeng limitado kan panahon asin kang lugar, ang Espiritu Santo yaon mismo sa tuya bilang sa tuyang parasurog, bilang sa tuyang advocate. And in huli dyan, ano ang pinakaenot na regalo kan Espiritu Santo? Yaon man sa tuyang binasa o sa tuyang nadaw na pinagbasa ngunya na hapon, ang shalom o ang peace. As in, ang peace o ang shalom na ini, bako sa na ining absence kan conflict. Bako sa na ining absence nin kariribukan. Ang shalom na pinagsasabi ni Dineso Cristo is about completion, is about wholeness. Na kung sain ang katuninongan na pinag-offer sa tuya ni Jesu Cristo, nagdadanay. So iyo ini ang pinag-o-offer sa tuya ni Jesu Cristo sa ebanghelyo na sa tuyang nadangog. This peace has nothing to do with earthly agreements or treaty or negotiations
or conflict resolution protocols. Ang katulinongan ni Jesucristo is both an inner peace that we know in our hearts and an outer peace we experience when we love one another. As nagiging posible sa naiyan, ninhuli sa balaog kan Espiritu Santo. Ninhuli sa balaog kan sa tuyang kagurangnan, asin mahal na Diyos. Amen. Matindog po ang gabos. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos, Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sama, sangaran kan seng aki asin hagadon ta sa iya, napabuluson sa tuan balaw kan Espiritu ning katuninongan, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin an mga naglilingkod sa simbahan, mag-ako kan grasya na isabuhay an ebanghelyo nin katuninongan na sa indang hinaharubay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihigos para sa katuninongan, asin pakipag-ulian, bendisyonan asin an kapwa na sa indang masabatan, maulakitan kan sa indang kahigosan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga harong sa satuyang parokya, biyayaan kan kaugmahan asin katuninongan ni Kristo, katuninongan na dai ikakatao kan kinakban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagsasakit, hulikan sa indang pagkagurang, marangan niya to asin sinda magkamit kan katuninongan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwara sa to ang grasya nin matuninong asin maugmang kagadanan, na pag-abot kan talaan na aldaw, mautob ang satuyang pagtubod ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, kay rakian mga puso ming napupurisaw, asinan mga isip ming nahuhurasa, asin warasan mo kami kan katuninongan asin pagkamot kan kahade na sa imong ineerokan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sako asinan sa inong atang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iya ngaran,
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan magsakatlugod pasiring sa imo, an sa mong mga pamibi, kay bakan mga pagdulot tin mga ostya, tanganing kaming nalinigan kan sa imong kamurawayan, lugod maandam kan mga sakramento, nindakulang kabanalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Sinsa sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas dahil ka kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na erubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nagugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga lagit na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, iganagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin magpasalamat binaakini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, hindi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkabuhay mo liwat ipinapahayag sa kuna Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumdum magagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero.
Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwadag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba di Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka naman nakakaligtas na tugon na sinipiratuod kang Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan gan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kakurangdan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigoa, na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ikaya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon.
Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Cordero con Diyos na nagpaparang ng mga kasalan ng kinaban, toleraking kami. Cordero con Diyos na nagpaparang ng mga kasalan ng kinaban, toleraking kami. Cordero con Diyos na nagpaparang ng mga kasalan ng kinaban, gawin kami Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, sa Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Tao kasi dugo ni Kristo sa buhay, din sa koran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. buhay na daing kasangkuran. Ikaw tinapay na banawan, inaara sa mga Diyos. Ikaw narap na banawan, itinaos sa pagkabos, inubuling buhay. Jesus nagkagurang na, ikat sa muyang paglao. Ikat kakaroon sa langit ikat, magkakala kami kagurangan. Ikat tinapay na banawan, inaara sa mga puso. Ikat
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na spirito sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo na kami, dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan, kan samong paratubos. Sa saimo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matino. O Diyos na makakamhan na sindeng kasagoran, ikanagandam sa mo para sa buhay na dahing kasagoran, sa pagkabuhay liwat ni Kristo, padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuaan sa mong mga puso kan kusog ni nakakaligtas na kakanon, huli ki Kristo sa mong kagunangnan. Amen. Matukaw po para sa mga announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 38,576 pesos asin 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 2,776 pesos asin 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 10,037 pesos asin 15 centavos. Sa mga mauot po magbakal din souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote o canvas bag, available po ining mga items sa opisina. Mauot may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 1,000 pesos. Tulong anonymous na tig 500 pesos. Duwang anonymous na tig 300 pesos. Anonymous 200, anonymous 100 pesos. Gerald Alan Tagibaw, 5,000 pesos. H&G Ian Peña, 1,000 pesos. Mr. and Mrs. Elmer Recongco, 1,000 pesos. LBV, 1,000 pesos. MB Store, 500 pesos. Francis J. Sanchez, 500 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ngayon tihaya puri siya, ating ipunyag gamitan siya. Iligtas ng Diyos sa krus ni Jesus, na siya sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at araw siya'y parangalan. Aking pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Magisigaw sa lahat, kanina niya ay wagas, ngayon dukha
Good afternoon.